Oke rekan-rekan, kita cek soundnya dari FLECO F17. Rekan bisa, oke teman-teman bisa menggunakan charger untuk listriknya. Untuk sementara saya kali ini akan memakai dari arus listriknya dari HP ya. Kita gunakan OTG sini. Kita colokin untuk arusnya. Oke, kita langsung masuk ke jack HP. Lalu di sini kita kontrol volumenya di sini. Oke, kita langsung cek. Ini ada kontrol volume di sini. Oke, kita bisa adjust volumenya di sini. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.